Ebi byizireho bwanyima ya Kazaara okukinga omuhanda gw'abatuura akagaruka akareeta gureeda ekatema eitaka kikaihiraho kimwe akahanda kakye aku abantu abamwe batwire nibakoresa. Ogwo omuntu asemeriire kuba naaba prosecuted. So tuze aha muhanda tugudemarcatinge, imwe mukore omuhanda gwanyu mufune access aha plots zanyu as per your agreement. Enshonga ezi zigyemesereize Meeya Kyabwisho hamwe na mukuru wa Pooriisi ya Mbarara City North okwija okwigura ahakingirwe n'obu Kazaara abaire atariho bwanyima y'okumweta akanga kwija. Kandi indeed aine na na sitampu eye, sitampu eyizire ekaza omu seeru yangye. We akakwata Human Resource Officer ou barikweta Isaac Asiimwe niwe arikukora nka lawyer we n'omukozi we ni Human Resource Officer aha branch eya Kampala. Niwe arikukora buri kimwe kyona, buri kimwe kyona niwe yasayini niwe yawitinesingire gye agreement y'okureeba nka lawyer. Egi ni Kyanyarukondo tu we eye negamba negamba hariho town B. Muganga open up a case eh, last time eh? It is even there. So you'll be witnesses. Abeebembezi ab'ebyaro ahu yunivasite egi eri nabo bagambire aha miturire ya mukuru wa yunivasite egi n'oku arikutuura n'abamwetoreire. Waareeba deep egi ekiine ei kirimu yaagira ngu ninza kuguma nyize mpakinge ahansi aho so ntakubaasa ku accessinga kuza omu maju gangye n'obu naakuba ninza kwombekaho tinkibaasa kutwarayo motoka. Mbwenu nintangaara na n'omuntu okwenda entunguuka kuba yunivasite n'eyaitu tukire kuba naitwe tukumuheereza abaana kwonka waashanga naaburokingire enyima abantu bakuhika nka bataano n'ekintu ky'obusaasi. Then ku naagambireho na n'owaasaswire sente okuba tukatunga na document ye yaatakingira aha bipapura ebyo niwe Gracious Kazaara. Then ku naagambireho na n'ogwo owaasaswire sente z'okugyezaho kutunga ekyapa akataho esimu ye noogireeba, esimu yaagita omu maziina ga Riyo Kazaara Gracious twasanga ari omusaveya ou barikweta Evarist. Tugyerizeho kugamba na Kazaara aha simu beitu ayehakaine byona ebirikumugambwaho. That is a hoax, that's what I would say for now. They are saying I denied them land, I, I denied them access road. Now you are saying already they had an access road which I excavated. Now where, where is the truth? Those are really two contradictory. You can't deny someone access, then at the same time you've broken already the access. Which is what? Did I give them the land? That is a hoax. Gashakwa Fred, Kabango, Turyakira.